Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑнисем Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ Алена Михайловна Иванова, вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗн студенчӗ Мария Самделова. Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ хӑнасем. Ырӑ кун пултӑр. Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳпе ӑслӑлӑх министерстви тата Хусан федераци университечӗ патшалӑх чӗлхисене аталантарас тата халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе Раҫҫей Республикисен патшалӑх чӗлхисемпе олимпиада иртрӗ. Алена Михайловна ҫакӑн пирки пире кӗскен паллаштар-ха, каласа пар-ха тархасшӑн. Ҫак олимпиада кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта 11-мӗш классенче вӗренекенсем тата студентсем хутшӑнма пултарчӗҫ. Олимпиада регион тата пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗсенчен тӑчӗ. Регион тапхӑрне кашни республика хӑйӗн тӗп хулинче ирттерчӗ. Пирӗн патӑмӑрта вӑл Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнче иртрӗ. Ҫав регион тапхӑрӗнче 115 ача хутшӑнчӗ. Жюри членӗсем паянхи яш-кӗрӗм чӑваш чӗлхине мӗнлерех пӗлнине, вӗсен тавракурӑмне тӗрӗслесе пур енлӗн хакларӗ. Олимпиадӑн регион тапхӑрне хутшӑнакансем эссе, пан сӗннӗ темӑпа эссе ҫырчӗҫ, вырӑсларан чӑвашла, чӑвашларан вырӑсла илемлӗ текст куҫарчӗҫ тата тӑван чӗлхе теорийӗпе панӑ ыйтусем ҫине хуравларӗҫ. Ҫав ыйтусем хушшинче тӑван чӗлхене мӗнлерех пӗлни тата чӗлхе законӗсене пӗлме пултарнине те ҫирӗплетмелле пулчӗ. Кашни регион хӑйӗн патӗнче палӑртнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене Мускава пӗтӗмлетӳ тапхӑрне ячӗ. Пирӗн патӑмӑрта ҫӗнтернӗ ачасем вӗсем улттӑн пулчӗҫ. Мария Самделова, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ тата ҫак университетранах тепӗр икӗ студент Константин Григорьев, энергетикӑпа электротехника факультечӗн студенчӗ, Мартышкина Татьяна, химипе фармацевтика факультечӗн студенчӗ, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Ирина Сурская тата шкулта вӗренекен икӗ вӗренекен Ҫӗрпӳ районӗнчи опытный шкул вӗренекенӗ Павлова Екатерина тата Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ шкулӗнче вӗренекен Белкина Анастасия пулчӗҫ. Вӗсем чӳк уйӑхӗн 2, 3, 4-мӗш кунӗсенче Мускавра иртнӗ пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗнче хутшӑнма тивӗҫ пулчӗҫ. Маша, эсӗ Чӑваш Ен чысне хӳтӗлесе призерсен йышне кӗтӗн. Каласа пар-ха, мӗнле ӗҫ тӑратрӑн, мӗн хӳтӗлерӗн тата мӗнле конкурс пулчӗ вӑл? Мӗнле шайра иртрӗ? Чӑнахах та Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ене, Чӑваш Ен чысне хӳтӗлемешкӗн питӗ вӑйлӑ пулчӗ, питӗ аван пулчӗ, анчах та хумханмасӑр мар. Эпир питӗ тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр тесе калас килет. Пирӗн сочинени ҫырма та вӗренмелле пулчӗ. Унсӑр пуҫне видеопрезентаци те тумалла пулчӗ Чӑваш Ен пирки, чӑваш халӑхӗ пирки. Тепӗр тапхӑр вӑл сӑвӑ каласа кӑтартмалла пулчӗ чӑвашла та, Кайран ҫак сӑвах вырӑсла. Ҫакӑнта хатӗрленме мана чӑваш тата вырӑс филологипе журналистикӑн факультечӗн пӗтӗм вӗрентекенӗ тата пӗтӗм вӗренекенӗ пулӑшрӗ тесессӗн те йӑнӑш пулмӗ. Апла ку йышпа тунӑ ӗҫ ӗнтӗ апла пулсассӑн. Йышпа тунӑ ӗҫ чӑнахах та. Ман ҫумра ҫавӑн пек мана яланах пулӑшма ҫывӑх ҫынсем пулнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем пулман пулсассӑн ҫак ҫӗнтерӳ пулмастчӗ те. Маша, эсӗ паллах, ытти регионти студентсемпе те паллашрӑн пуль-ха кӳршӗ регионсенчен. Вот, тен, пултарулӑх кутамккине мӗн те пулсан ҫӗнни тултарса килнӗ хӑвна валли? Паллах, тӗрлӗ шайра пултарулӑх кутамккине темӗн те чикме тӑрӑшрӑм. Пӗрисенчен юрра-ташша вӗрентӗм, теприсенчен сӑвӑ ӑсталӑхне, теприсенчен вара вӗсен илемлӗ тумӗсене курса килентӗм. Ҫакӑ та, паллах, чуна савӑнтарчӗ ҫак олимпиада тапхӑрӗнче тупӑшнӑ май. Туслашса та кайрӑр пуль-ха ӗнтӗ. Туслашса та кайрӑмӑр тӗрлӗ регионти маттур та пултаруллӑ, ӑслӑ ачасемпе. Аха. Алена Михайловна, Мускавран вот мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа таврӑнтӑр эсир? Мускавра кашни регионта ҫӗнтернӗ икҫӗре яхӑн ача пырса ҫитрӗ. Тӗрлӗ республикӑсем хутшӑнчӗҫ. Ҫав республикӑсене асӑнса та хӑварас килет. Тӗслӗхрен, Адыгей, Пушкӑрт, Ингушети, Кабардин-Балкар, Калмӑк, Карачаево-Черкес, Карели, Коми, Крым, Мари Эл, Мордови, Саха-Якути, Тыва, Удмурт, Хакаси, паллах, Чӑваш Ен. Пирӗн ачасем пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗнче хӑйсен пултарулӑхне питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ Мускавра вырӑс чӗлхипе иртрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пур халӑха та ҫыхӑнтарса тӑракан патшалӑх чӗлхи, Раҫҫейри патшалӑх чӗлхи, паллах, вӑл вырӑс чӗлхи. Олимпиадӑн пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ питӗ сумлӑ уҫӑлнине палӑртас килет. Вӑл Федераци Канашӗнче Мускавра иртрӗ. Мускавра Федераци Канашӗнче иртрӗ. Унӑн Федераци Канашӗн ертӳҫи Валентина Матвиенко хӑй Японире ӗҫлӗ тӗлпулура пулнӑ пирки пире видеосалам ячӗ. Ҫавӑн пекех Олимпиадӑна уҫнӑ ҫӗртре тата ытти паллӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Чи пахи тата пирӗн делегацине пур регионти педагогсен ячӗпе салам сӑмахӗ калама ирӗк пачӗҫ. Тӗрлӗ хаҫат вуланӑ хыҫҫӑн ҫакна ӑнлантӑм, чӑвашсене ытларах ырлани туйӑнчӗ. Мӗнпе эсир ыттисенчен уйрӑлса тӑнӑ? Эпир ҫак Олимпиадӑн регион тапхӑрне чи активлӑ хутшӑннӑ регионсенчен пӗри пултӑмӑр. Ҫавӑнпа та педагогсен ятӗнчен ӑшӑ салам сӑмахӗ калама шӑпах пирӗн региона тивӗҫтерчӗҫ. Маша, ҫакӑнта Олимпиадӑра вуласа панӑ сӑввипе пире паллаштараймастӑн-и, каласа параймастӑн-ши? Паллах, каласа пама пултаратӑп. Кӑна Василий Давыдов-Анатри ман ентеш ҫырнӑ. Ытарайми Чӑваш ҫӗршывӗ, пире пӗрлештерсе тӑран. Ялан хастар, пул ӗмӗр сывӑ, эпир телейлӗ эс пуртан. Малашлӑха чунтан шанатпӑр, тӑванлӑх, туслӑх вӑйлӑран, ӗҫченлӗхпе хисеп куратпӑр, Чӑваш Ене юратнӑран. Маша, мӗншӗн эсӗ ытларах чӑваш чӗлхине кӑмӑллатӑн? Теприсем вӗт-ха, сӑмахран, урӑх факультета вӗренме кайнӑ, урӑх ҫул суйланӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхи вӑл анне сӗчӗпе ӗҫсе ҫитӗннӗ чӗлхе тесе калас килет. Ман тӑван чӗлхе, вӑл мана ытти чӗлхесене те эпӗ питӗ хисеплетӗп, анчах та чӑваш чӗлхи ытти чӗлхесем хушшинче уйрӑлса тӑрать хӑйӗн ҫемҫелӗхӗпе, кӗвӗ пек янӑраса тухакан сӑмахӗсемпе, тӗлӗнмелле ачаш та ҫепӗҫ чӗлхе вӑл. Манӑн юратнӑ тӑван чӗлхе. Пирӗн тӑрӑхран Маша ҫеҫ ҫӗнтермен. Пӗтӗм Раҫҫейри патшалӑх чӗлхисемпе иртекен олимпиадӑра пирӗн чӑваш студенчӗсемпе вӗренекенӗсем призерсем тата ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑни пире питӗ савӑнтарчӗ. Ҫав ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри вӑл Мария Самделова каларӑмӑр ӗнтӗ, анчах та татах пур ҫӗнтерекенсем. Ирина Сурская, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ те призер пулса таврӑнчӗ. Олимпиадӑн пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗнче пурӗ 10 ҫӗнтерӳҫӗ, пӗрремӗш вырӑна тухнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем вуннӑн. Вӗсен хушшинче пирӗн Комсомольски районӗн Нӗркеҫ шкулӗн вӗренекенӗ Белкина Анастасия вара пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ҫавӑ питӗ савӑнтарчӗ. Паллах, ҫак олимпиадӑна ирттерни, олимпиадӑра ҫӗнтерӳҫӗсем пулса таврӑнни ачасене те, вӗренекенсене те малашне те хавхалантарӗ, патшалӑх чӗлхисене, тӑван чӗлхене те, вырӑс чӗлхине те тата та тарӑнрах вӗренме хистӗ. Олимпиада малалла та тӑсӑласса, тепӗр ҫул та пуласса шанатпӑр. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пырасса кӗтетпӗр. Тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.